Le ciel en ma douleur a eu la main lourde, qu'à d'éternelles larmes, en triste solitude il me veut condamner. Et mon plus grand regret, c'est de me voir lié à cette vie pesante et ennuyeuse, tout seul, désemparé, aveugle sans lumière en prison ténébreuse. Sur la brise bénigne étend tes douces ailes, avant que le turpide océan de la crainte ne mouille et ne glace ta plume, élève-toi, touche à la région enflammée de l'ardeur, couronne au plus haut lieu la sphère où tombe l'or, où l'impérial oiseau affine son regard, et qu'à ce noble feu vienne fondre la cire. À la mer qu'un destin pour sépulcre te donne, grand honneur ce sera, et même à son rivage, que dérobé lui soit son nom par ta ruine. Comme le soir, parfois, sur le céleste voile, réverbéré brille le soleil d'or, et chose singulière est le vert dans le ciel, dedans tes yeux ainsi se voit-il peint. En mon souci cette verte couleur, fut-elle en deux soleils un abrégé du ciel, couleur pourtant qui séduit le regard, produit l'effet contraire, elle m'aveugle. Vivre, c'est cheminer le temps d'un court voyage, et notre vie au lys est une mort vivante, hier telle une aurore au frêle corps venu, à chaque instant dedans le corps enseveli. Un rien dont l'être est peu et qui ne sera rien dans peu de temps, mais qui par ambition l'oublie, car de la vanité persuadée au mal, cette argile animée aspire à la durée. Conduite au gré de pensées fallacieuses et d'un espoir aveugle qui se moque, elle trébuchera sur son propre sépulcre, tel celui qui distrait navigue sur la mer, qui sans bouger suit les ailes du vent, et avant qu'il ne pense approcher, est au port. Ah, misérable infortuné, je prétends, ciel, t'arracher, quel délit j'ai pu commettre contre toi par ma naissance. Mais je suis né, j'entends bien le délit que j'ai commis. Ta justice a eu raison de m'appliquer ses rigueurs, puisque le délit majeur de l'homme, c'est d'être né. Ma vie est un désert, toute fleur dans mes doigts s'effeuille, car sur mon chemin fatal, quelqu'un va semant le mal, afin que je le cueille. Ceux-là qui restent au port quand le navire s'en va, disent, le voyant partir, qui sait s'il nous reviendra. Et ceux qu'emporte le navire disent, regardant derrière eux, qui sait lorsque nous reviendrons, s'ils ne seront déjà partis. Je ne demande rien, je n'aime ni ne hais. Laissez, faites pour moi ce que je fais pour vous. Prenne la vie la peine de me tuer, puisque je ne prends pas la peine de la vivre. Tout ce qui pèse et tout ce qui s'achète, tout ce qui se mesure et qui se compte, vous l'avez défendu comme chien, et tout a été sauvé, tout. Mais vous avez assassiné les rêves, entendez-vous? Vous avez assassiné les rêves. M'as-tu aimé déjà? Tant que tu ne dis rien et qu'il fait nuit, j'ignore si lumière, amour existe. J'ai besoin du miracle insolite, un autre jour et ta voix, qui me confirme le prodige de toujours. Même si tu ne parles dans la distance énorme, l'aurore, oui. La lumière qui ce jour me vient d'elle est le grand oui du monde, à l'amour qui me lie. Et ce moi, si majuscule qu'il s'enchaîne avec sa propre chaîne, est celui qui jamais ne sort de son miroir, douleur au fond du vide de soi-même, et dans celui qui touche ses mains le tangible vide que son esprit découvre, la vie, nauséabonde vie, et qu'il vomit. Mais ce ne sont pas les morts qui dansent, j'en suis sûr. Les morts sont occupés à dévorer leurs propres mains. Ce sont les autres qui dansent avec le masque noir et sa guitare. Ce sont les autres, ivres d'argent, les hommes froids, ceux qui grandissent à la croisée des cuisses et des flammes dures, ceux qui cherchent le lombric dans le paysage des escaliers, ceux qui boivent à la banque des larmes d'enfants morts, ou ceux qui mangent au coin des rues les minuscules pyramides de l'aube. Je ne comprends pas les fleuves. Errants, ils se hâtent de leur source à la mer, oisifs et affairés, pleins de leur importance, industrielle ou agricole. La promesse des sources, la mer seule la tient, la multiforme, l'indécise et l'éternelle mer. Comme aux sources lointaines, dans le futur dorment les formes possibles de la vie, en un sommeil sans rêve,
nulles et inconscientes, prêtes à refléter l'idée des dieux. Et parmi les êtres qui seront un jour, tu rêves ton rêve, mon impossible ami. Chantez fort, vous entendrez que d'autres vous entendent. Regardez haut, vous verrez que d'autres yeux regardent. Battent haut vos cœurs. Vous saurez qu'un autre sang bouillonne. Il n'est pas plus profond, le poète enfermé dans son obscur sous-sol. Son chant s'élève plus profond quand, ouvert au plein air, il appartient à tous. Sourire triste et gai ainsi que l'olivier, la joie inlassablement espérer la joie. Sourions, de chaque jour dorons la lumière dans cette vanité joyeuse et triste. Vivre. J'ai appris à chanter, tout ce qui dans le peu que je suis s'exalte vers la gloire, clame réalité, coup après coup dans ma poitrine gagne sa liberté, liberté obligée, la liberté de l'homme qui en soi-même ne contient la croissance héroïque à remplir son destin. Je reviens maintenant à mon être, à mon œuvre la plus immortelle, à la fête sauvage de vivre et de mourir, le reste est superflu. Bouche qui cherche à belles dents la vie, cherche la liberté, cherche l'aurore. Faim qui se rue comme vagues aveugles, ne trouve à dévorer que peine et solitude. Mais il faut faire entaille dans la nuit, au ventre de lumière, pour monter jusqu'à l'aube et taillader les murs des plus hautes blessures, et mitrailler les ombres avec la vie dans les mains sans répit, cette vie martelée. J'étais triste. Dans la nuit, je sens le monde qui avance comme l'amour d'un corps, comme la pauvre vie combattue, harassée, trouve encore à la nuit la cécité d'un corps, la tendresse d'un corps en amour, cherchant qui aimer, de ses mains éblouies et humaines. Je suis parvenu à savoir que rien ne meurt, que l'homme se maintient avec son allégresse, que la nuit la plus noire jamais ne blesse à mort la clarté du jour.